บาโบ ผมอยากรู้ว่าการที่เราเตาบัต จะให้อัลลอฮ์ตอบรับนะ ต้องทำยังไงครับบาโบ Oh, doh ni payoh ni. Nok wi Tuhe terimo doh. Lek kito ni lah payohnyo. Pah lek Tuhe takdok po. Dio mitok so je. Ya ayyuhallazina amanu. Pandak Tuhe panggil mu, dio panggil hambo dio. Wahai segalo mereko yang berime. Hei, ore-ore yang sudoh berime doh. Tuhe kato, tubu ilallah taubatan nasuha. Hei, ore yang sudoh berime doh, ore sudoh percayo doh, berime doh. Tuhe kato, tubu ilallah. Taubatlah kamu. Makno kembalilah kamu ke Allah. Kelik marilah, kelik mari, kelik mari. Deh. Kito nok banding supo gapo, he? Sulaiman, namonyo Sulaiman Samok, Facebook dio namo Sulaiman Samok. Kito nok banding lagu mano Sulaiman? Semace mano kito anok ni lah, semace kito pok denge anok sekali-sekalo nah. Kito perhati tengok ore hok nok maroh kepado anok sapa ke dio hamak anok dio. Sekali-sekalo lah, buke semuo lah. Buke sokmo lah, buke semuo lah. Makno sekali-sekalo kito hamak halau anok kito. Sapa kito kato mung ni buke anok aku. Tegamok ni kato buke anok aku. Sedangke cerak-cerak doh, luan-luan kato dio ni anok aku. Dio ni anok kito cerak, tapi oleh kerano nok maroh. Bilo kito nok maroh kepado dio, nok murih kepado kito dio, kito jauh kato buke anok. Walhal buke kerano anok kito, mani kito menikoh. Kito menikoh, anok buleh denge nikoh, buke anok kito kerano anok kito lah. Tapi oleh kerano perasae kito bengoh bengih, bengoh bengih kito tu dok, kito kato buke anok kito, walhal anok kito. Tapi satu hari bilo kito uzur, kito begapo, ingat. Hok kito kato semuo kito ingat habih ke dio. Kito panggil kelik mari. Wahai hawe, kelik mari. Pese ke ore pulok, kelik mari, kelik mari. Tu dio deh. Ha, tu dio. Aku kato lagu tu ke mung tu buke gapo. Mung jugok, mung gi dek buat saloh. Mung jugok buat saloh denge daku. Mung buat bi aku ni sakit hati begini-begini. Sebab tu ku halau mung. Sebab tu ku hamak mung. Kalu mung tu berjuruh supo ore rama, pasal apo ku nok hamak mung, mung anok aku. Ha, dio harto ku bui ke mung belana-lana doh. Dio takdok-takdok pun ratuh-ratuh ribu ado beri doh. Balik mung gak gatik-gatik pun. Ha, deh. Tapi hari ni hawa kito berlaku uzur gapo, panggil anok kito kelik mari. Kelik mari. Biarlah lebih kure gapo aku maah. Hok mung silap denge saloh, saloh silap denge daku semuo, aku maah kepado kamu. Tu makno kato tubu, tu bahaso lughoh kito. Tubu makno taubatlah kamu, keliklah kamu, irji'u, keliklah kamu kepado Allah. Ha, kelik mari. Tak apolah, aku maah kamu. Taubatan nasuha. Mung kelik mari semulo. Tu dio. Pecak kain semulo, salin kain semulo. Hok mung nok buat jahat gapo denge daku, tak apolah, aku maah ke mung semuo. Bolah, berhentilah bendo hok jahat. Ha, dio. Aku buke dek payoh, tapi napok mung tu napok degil berdoa. Sebab aku halau kamu, sebab aku hamak kamu, sebab aku kato mung ni buke anok aku, mung gatik degilnyo. Ni ore panggil bahaso Melayu kito dok bercakap hari-hari bunyi lagu tu. Mako Tuhe kato, tubu ilallah, mung kelik kepado Allah, taubatan nasuha. Mung kelik. Deh, taubat makno kelik semulo, kelik mari kelik. Mung silap jale doh, mung gi jale lain doh, mung turun parit doh. Mung kelik mari semulo, bakik semulo, kelik mari semulo, taubatan nasuha. Ha, nasuha ni gapo? Taubat yang nasuh, taubat yang bersih. Semace mano susu yang terbit daripado abing susu, yang tak masuk gi doh. Tu makno taubat, taubatan nasuha. Misal kato, susu yang keluar daripado abing susu, bilo susu keluar daripado abing tu, ia tak masuk kelik doh. Makno katonyo, kito tak mboh doh. Kito tak se doh. Tu dio. Hari ni kami menyesal, ya Allah. Hari ni kami tak mboh doh, ya Allah. Kami dok buat mari berpuluh-puluh tahun. Buke kami tak tahu kato tak leh. Kami tahu doh. Tapi kami sengajo buat, kami saloh, kami saloh. Kami mengaku kesalahe, ya Allah. Ha, tu wi duk situ. Tak po, Tuhe kato, asa rabbukum an yukaffira ankum sayyiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar. Tak po. Tuhe ake beri syurgo, Tuhe ake ampun kesalahe, Tuhe ake kafaroh kesalahe, Tuhe ake mempermasukke kamu ke dale syurgo. Ha, tajri min tahtihal anhar. Wi mung beraso kato saloh yo. Mung beraso saloh, mung kelik cari aku semulo maknonyo. Ha, nilah ore panggil taubatan nasuha doh. Mako mengikut bagaimano Sulaiman Samok tanyo, babo อยากรู้ว่าการที่เราเตาบะห์ที่จะให้อัลลอฮ์ตอบรับ tu, nok wak lagu mano? Wi kito จริงใจ sungguh. Ha, deh. Kito tok soh gi ke Tuhe pun tak apo lagi. Kito kelik samo-samo kito. Wi demo mari mitok maah, wi napok kato sungguh dio saloh sungguh denge kito. Dio saloh, tentu dio saloh denge kito. Tapi bilo dio mari tu mitok maah gini, gini, dio bile gini, gini. Oh, takdok apo, takdok apo. Deh. Makno sayo pun buke dok payoh. Ha, buke dok payoh sangak. Tapi napok awok napok degil. Sabik tulah sayo wak tubik lagu tu. Ha, balik Allah Taala pun lagu tu lah. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar. Ha, Tuhe ake balah tengok tu. Ambo deh. Syurgo tepak suci, syurgo tepak bersih. Yo nok buh ore hok cuci, nok buh ore hok bersih. Maknonyo gitulah. Ha, tu dio nah. Yo, terimo kasih banyok tu. Ha, lepah tu syarak-syarak rukun-rukun dio tahulah Sulaiman. Satunyo kito keno ado menyesal lah. Sesalnyo hok kito dok buak doh. Sekare kito bereti doh. Lagi ake tokse doh, ya Allah. Ha, sapa ke air mato tubik nah, bera-bera tubik. Makno tokse sungguh. Ha, tu dio deh. Taubak ni tak mesti tubik air mato, tapi dio mari menyesal sungguh, yo sapa ke situlah. Allah, masya Allah deh. Ha, untuk pagi ni, sayo rasonyo cukuplah dulu deh. Kito gunoke maso seje lebih, ha, hapih-hapihlah.